Kɛ news nyin kɔn. Bä kɔn la ni nyin kɔn kɔn ji̱ dɔaar first ni kɔn tanɛ dɔɔr. Kɛ kui̱ ko̱rä walɛ mɛ ci ja̱a̱ŋ ca ji̱ IO ti kɔn in tekä Bahr el Ghazal ca kä wä bo̱. Ɛn walɛ mɛ ji̱ IO ti kɔn tekä Bahr el Ghazal ca kä bo̱ ɛn walɛ mɛ. Kui̱ Bahr el Ghazal ɛmɔ ɛ kumɛ Kiɛɛr. Kumɛ Kiɛɛr kɛnɛ ja̱a̱ŋ kiɛn cikɛ wä, ja̱a̱ŋ cikɛ wä. Ca gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn kɛnɛ gaat Jurä ti kɔn tekä Bahr el Ghazal ca kä wä bo̱. Ci na cikɛ put kä UNMISS. Ci na cikɛ put kä UNMISS kä Bahr el Ghazal. Ma ji̱n gat Nuɔ̱ɔ̱rä ma ti kä Bahr el Ghazal, please, kɛ gaat ku yɛn cieku. Thieenɛ UNMISS kɛ yɛ. Cɛ kɛ wä bo̱ ni ti kɔn in ji̱ IO ti kɔn tekä Western Bahr el Ghazal kɛ tekä Bahr el Ghazal cɛ kɛ bo̱. So ko̱r cɛ rɔ lɛ ri̱t, cɛ lɛ wä bo̱k kui̱ ɛmɔ wëë Bahr el Ghazal ɔ. Cɛ lɛ wä bo̱k kui̱ ɛmɔ wëë Bahr el Ghazal ɔ. Cɛ kɛ lɛ wä bo̱ ji̱ IO ti kɔn te kui̱ ɛmɔ. Dɔŋ run kɛnɛ muɔlɛ kɛ gua̱a̱ bir lɛ nyɔk ben ba lɛ nyɔk jiɛ cɛ gua̱a̱ diɛn bo̱. A jɛn ci lar nɛnɛ, cɛ ji̱ IO cɛ kɛ bo̱ kuath ti kɔn tekɛ thi̱n. Kä Western Bahr el Ghazal ci na put ni kä UNMISS. Kɛɛl kä news rɛwdɛ min dee diɛn kui̱ kä wä nɛnɛ ɣä tɛkɛ rɔal mi duun tiit mi te rɛy ji̱ käny, yɛn garɛ IO go̱rɛ wä bia ruac kɛ wä yɛt bia nɔnɔ bia jɛ ɣan dɛlɛ gɔaa mɔ te rɛy ji̱ käny mɔ go̱rɛ wä bi nuɛ̈nɔ, go̱rɛ wä bia jɛ ɣan dɛlɛ gɔaa yɛn ji̱ IO kɔn wä ti kɔn te dɔɔr ti tan raar nɛnɛ, a ji̱ käny kä cɛ kuuth, a ga jiök kä cɛ kuuth, kä ji̱ käny kä cɛ kuuth. Go̱o̱nɛ wä banɛ jɛ rialikä, bia jɛ rialikä kɛ duɔ̱mä ba yɛn ɛ ti kɔn in ti la ruac yɛn kɛ wä yɛt, kä ruac yɛn kɛ commander nan in, commander nan in käp dec mi kulɛ gatdun, yɛn gat ji̱ käny bä, go̱o̱rɛ wä bia ruac kɛ jɛ, bia jiök jɛ go̱o̱r wä yɛt, ba nɔnɔ, ba handle kɛ duɔ̱mä gɔaa. Ba nɔnɔ, ba handle kɛ duɔ̱mä gɔaa. Cu gua̱c yɛ dan ni ci gua̱c kɛ, mi ci dee gua̱c kɛ gaar ti kɔn in tɔ kuël ti kɔn te rɛy lɔkä, kɛ mi̱eth ti kɔn te rɛy lɔkä, ti kɔn in ci dee wä rɛy gan wä te ca ɣɔk wä pɛc, ca rialikä gɔaa ga wäär kɛnɛ kä lɔw, cɛ kɛ cɛ lol lɔw diaal, lol ni lɔw ti kɔn in ji̱ mi̱eth ti go̱r kɛ mi̱eth kɛ lɔw ti kuël ti kɔn ti ca muc kɛ yio̱w Jubɛ, kɛ ni kɔn in ci dee wä ca rɛy gan wäär ca lɛ wä duay mac ɛ kɛn ca rialikä nɔnɔ. Nɔnɔ ca rialikä. Kä diɛ wä jɛ ba rialikä gɔaa ɛ kɛn di̱t gan wäär kɛn di̱t lɔkä bikɛ nyuur thi̱n ba jakä ɣöö cɛ mɛ dee ga wäär kuɔth kɛn lɔw. Kɛ ɣöö ga wäär kɛn lɔw kɛ ji̱ thiäk kɛn wal kɛ maarkɛ. Ɛ tɛnɛ kɛ lɔw ti cieŋ rɛy gan wäär kä tɛnɛ kɛ ga wäär cieŋ rɛy lɔkä. So duundiɛn ɛ mɔŋ la muɔ̱ŋ kɛ kɛ, mi la muɔ̱ŋ kɛ, mi la lɛr kɛ lɔw ŋɔakɛn, kä bi lɔw ba kɛ lɛ nyɔk lɛr ŋɔakɛn. A jɛ nan te kam mi gan wäär kɛnɛ lɔw. Thikɛ mɛckɛlɛ, ɛ mɛckɛlɛ mi ci dee tuɔɔk kä kɛn mi̱eth ti kɔn go̱r kɛ mi̱eth. Bin ti wunɛ mɛ jathin. The big scenario history mi wathin mi bia liŋ yɛn wärä diaal kä bia rɔ pal piny kɛ jɛ. Gat wee pal mal mi di̱i̱t lɔŋ mi bia liŋ yɛn wärä diaal kä bia rɔ pal piny kɛ jɛ. Bä kulɛ ben kä tha̱a̱ŋ kiɛn. Tɛkɛ scenario ma lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Tɛkɛ scenario ma lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Kä Jubɛ tɛkɛ Nuɔrä, group Nuɔrä mɛ ci duɔl. Group Nuɔrä cikɛ duɔl. Group ɛmɔ kɛ Nuɔrä cikɛ duɔl. Ɛn group Nuɔrä mɔmɔ mɛ cikɛ duɔl ɔ. Cikɛ bä raakɛ wä nɛnɛ ba Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛnɛ Gat Macar kɛ Duɔp Lam, gat diaal ikɔn kɛ Gat Wec, Lam Kuɔc, gat ikɔn bakɛ kɔakɛn. Ɛ kɛn nɛnɛ kɛn ca Kiir ci wä duɔl ɛ Kiir cikɛ duɔl kɛ Bol Mel. Rɛy diɛn kɛ kɛn nath, kɛn nath ikɔn icual kɛ rɔ tëë mi ŋäcnɛ yɛ. Nɛy ti kɔn i̱ kɛn tëë mi ŋäc kɛn ɛ. Cikɛ duɔl kɛn nɛnɛ, dhol duɔl kɛn ca Kiir jiök kɛn nɛnɛ kɛn Bol Mel kɔn, dee kɔ gar, dee kɔ suicide kɛ gar, dee gar dee kɛ moc kɛ riɛk. Ɛ kɛn group rɔɔk rɔɔk group mɔ ci duɔl kä Nuɔrä mɔ. Ɛ kɛn dee gar moc kɛ riɛk. But ɛ kɛn go̱r kɛ five position ɛ kɛn kä government kɛ rɔɔk group. Ɛ kɛn go̱r kɛ five position kɛ government dee kɛ la moc kɛ every year duɔlɛ kɛ JCE kɛ Kiir. Every year dee ja̱a̱ŋ dee kɛ la moc kɛ ja̱a̱ŋ kɛ position dan dhiec la minister dan dhiec dee la kam kɛ kɛ. Kä dee kɛ la kam kɛ governor nyin state nä dee kɛ la kam kɛ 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 wrong group mɔ. After ca gar lɛr kä duɔrä kɛn ɛ kɛ wrong group mɔ. Cikɛ duɔl kɛ Kiir. Cikɛ wä ba lɛr kɛn. Ca rɔ commit kä wä nɛ ba lɛr kɛn nɔnɔ ba gar ba kɛ lɛr kä duɔrä kɛn kɛ wrong group. Yɛn ŋa gua yɛ wrong group. Wä yɛn ŋäcnɛ yɛ gɔaa ti lät yɛn kɛ rɛ Jubɛ ŋäcnɛ kɛ ma duɔlä kun kɛ cieŋ däär kɛ wäär ŋäcnɛ kɛ. Cuɔr la buɔt ɛ thin ina rɛy dun ŋäcnɛ kɛ duɔlä kun. Cikɛ duɔl kä wä nɛnɛ ba gar ba kɛ lät kä duɔrä kɛn. Ba ku jiök Kiir kɛnɛ Bol Mel kä mi biɛ la̱t ni yɛ nuɔrä. Kä cɛ gɔaa kuɛcä la̱t. Kuɛcä la̱t yɛ nuɔrä. Ba bi ti dɛ kut thin bia bi ni ti kɔ wi̱i̱ kɔn ja̱a̱ŋ. Ca Kiir jiök wä tër kun ba kɔ la̱t kɔn nuɔrä. As a agreement diɛn kɛ wut gal Kiir. As a agreement diɛn kɛ Kiir kɛnɛ Bol Mel. So yɛ wrong group. Kɛn go̱r kɛ governor kä go̱r kɛ pay with yɛrä kɛn ti bi la permanent. Manɛ wä ci kumɛ South Sudan. Ɛ cäŋ ci na wä kɛ election bä dee la kam kɛn kɛ pay position kä dee kɛ la kam kɛ governor. Lakin dee la ram dee la rɛ kɛn. So ca ku jiök Kiir bia ku lät. Ɛn te di yɛ wrong group liɛŋɛ jɛ gɔaa. Wur yɔal Riek Machar mi wur riɛp dee mi wee tuul. Kɛ wur nan in cɔal Duɔp Lam mi wur riɛp dee wee tuul. Kɛ wi̱i̱ wur nan in cɔal Puɔt Kaŋ mi wur riɛp dee wee tuul. Kɛ wi̱i̱ wur in cɔal Gatwec Lam Kuɔc wur riɛp dee wee tuul. Ni riɛp dee nuɔɔr nuɔɔr ni nuɔɔr kä kɛn politician ti kɔn te yɛ kɛɛl di cia yɛn. Mɛ wur a riɛp dee wee tuul cäŋ a politician ti kɔn te ji̱ wur a riɛp dee wee tuul. Yɛ ŋa̱c yɛ wrong group wä cakɔ yɛ ŋa̱c ciöt ni kun ŋän ŋa̱c yɛ. Lo̱w ni wä bä ciöt kun lät. Kɛ wä nɛnɛ cɛ go̱r wä bä duɔr bɛ. Ɛ bä raan bi raan wä lɛ yɛ mɔ yɛ ni ŋa accuse. Lakin lat yɛ yɛ wrong group. Cakɔ yɛ ŋa̱c kɔn ni te raar. Kɛ wä kɔn te ni naan rɛy duŋ ŋäc ni yɛ wä ŋum lät yɛn. Cakɔ yɛ ŋa̱c. Cuɛl mɛ lät bɛ. Bɛ ciɛrɛ kɛ duŋ gal wa mɛ ŋuɛl. Bɛ yɛrɛ ciɛrɛ gal wa mɛ ŋuɛl bä lar yɛ mɛ yɛ wrong group te kä Juba liɛŋ ŋä gɔaa yɛ wrong group te kɔn tiak kɛ Juba liɛŋ ŋä gɔaa. Bɛ ciɛrɛ kɛ ciɛt gal wa pa ŋuɛl. Cual kɛ jɛ ji̱ känyɛ gal wa pa ŋuɛl. Ba cɔl ɛ gal wa ma ŋuɛl. Ba cɔl ɛ ja̱a̱ŋ gal wa many luak ma lual a gɔŋ bɛr. Ɛ ciötdɛ nɔ gal wa ma ŋuɛl. Ɛ ma lual buŋ bar banɛ cɔl ɛ kɔn ma lual buŋ bar ba cɔl ɛ kɛn ma lual a gɔŋ bɛr kɛn ja̱a̱ŋ. Gal wa ma ŋuɛl cɛ kulɛ bi luaa yɛn ɛ jɛ ciötdɛ mi yɛn kɔn tiakɛ Jubɛ yɛn nɛy ti kɔn ji̱ lɔɔr te Jubɛ ti kɔn go̱r bia mi jiɛ bia cɛp rɛy nuɔrä yɛn ɛ jɛ gɔaa yɛ wrong group. Yɛ wrong group ti kɔn tiak Jubɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa. Cɛ lar ni nɛ gal wa pa ŋuɛl. Cɛ kulɛ bi luaa. Cɛ käny luaa gal wa ti thok ɛ riɛm. Tɛ duun mɛ cam ni dɔɔr. Cɛ käny luaa ti thok ɛ riɛm. Kä luaa kɛ luaa kɔŋä. Kun a la wiaa kɔn nyama ŋuini kɔn ruɔn ni a luɔm nyama ŋuini kɔn ma dhur ma ŋuini cuɔ mɛ lɛl buli. Bi ram la wiaa. Kä wiaa ci na dial yɔŋ paŋ rɛy luaa. Bɛ kula budɛ garɛ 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 garɛ. Bi na buda. A jɛn gat thaal luaa gat thaal luaa nɔ. Bɛ na jiök gar kä cɛ gal wa nin. Cɛ wä gar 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 ji̱ luaa ci na wä a. Cɛ wä gar wur ma pay kɛn ma pay kɛn ma te thok luaa wun te thok ɛ riɛm. Bi na rɔ nyɔ wä kɔn nya kɛ yɔŋ kɔn kɔn nya ma dhor ma ŋuin cuɔ nya ŋuin dum cuɔ kɛ te bul kɔn nya ma ŋuin. Wä mɛn lɛl wä ka̱a̱c wä mɛn lɛl wä mɛn lɛl. Ŋäni yuɔ teni nɔ nyama ŋuin yuɔ ŋä duay dɔm. Ŋä duay dɔm nyama ŋuin. Bi ram wia. Bɛ rɛ nyɔ wee garɛ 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 ji̱ luaa. Bi na wee a. Bɛ wuni garɛ wut thok luaa thok ɛ riɛm. Bi na rɛ nyɔ ka̱ny nhial kɔn nyama ŋuin bi na wia. Bi cɛ ŋua yɛ guic cɛ guic cɛ guic. Ɛn ka luaa cɛ gui̱ ran nɔ gui̱ ran ɛ mäth anɛ ran gui̱ ran waŋ cɛ waŋ ni pal piny gui̱ ran. Kä thok ɛ riɛm cɛ luɔ̱ŋ kɛ puɔ̱ny thok ɛ gui̱ ran. Ni a garɛ ku nä cu ci garɛ ka̱ny raar. Garɛ bi dee wä cuɔ̱n raar muɔ̱c ŋä kɛ star. Ci garɛ wä cuɔ̱n raar. Ba wa muɔ̱c kɛ star nyama. Bɛ wä ci garɛ bi dee wä cuɔ̱n raar. Cɛ garɛ guɔ̱ɔ̱r. Cɛ garɛ cuɔ̱n yɛ garɛ guɔ̱ɔ̱r yɛ garɛ wɛr yɛ garɛ wɛr yɛ garɛ jiök garɛ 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 ji̱n. Ci garɛ wee a. Cɛ jiök ruac inan ɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ inan ɛ wän mi ca ɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ inan ɛ wän mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ inan rɛy luaa. Min jiök inan rɛy luaa nɛ wän. Mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ inan rɛy luaa nɛ wän la jiök inan garɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ti thok luaa ti thok ɛ riɛm mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ inan. Cɛ wä lat cɛ pɛn lɔcdä. Cɛ wä kuɛ lat mäni cäŋ kuny. Cɛ pɛn lɔcdä pany ŋän gal luaa ŋän gal luaa mɛ ŋuɛ ruac ji̱mɛ. Cɛ garɛ jiök ŋän gal luaa mɛ ŋuɛ ruac ji̱mɛ. Ɛ Ɛŋän kɛ luam ɛ ŋuɛ̈r ciɛ pɛn lɔcdä. Ma kuɛlɛ kuɛn mäni cäŋ kuny ni walɛ. Lat tɛ mäni cäŋ kuny. Jiök gat rɔ. Kuɛn yɛ pɛn lɔcdä kuɛ lat mäni cäŋ kuny. Gat rɔ kui̱ ni jɛn gat rɔ kui̱ nɛ cuk di kɔn i̱ ŋuɔ nɛ cuk di kɔn dɛ lac cuk ŋuɔ gat ran cuk di kɔn dɛ lac cuk ŋuɔ cuk kɛ. Cuk kɛ lɛ bä raar. Cuɛ bär rɔɔdɛ, cuɛ bär rɔɔdɛ kä yuɛrä leny. Cuɛ wä ni cien wi̱i̱ luaadɛ ɣä ga̱. Kɛ ya jiö lar ɛmɛ ni cieŋ kuny. A jɛ lar yɛn ji̱ Jubɛ mɛ yɛn ji̱ lɔɔr kɔn däk Jubɛ tiakɛ plan di jiɛ tɔ agɛn ni wär tɔ. Larɛ kɛ män ɛ ɣöö cakɔ yɛ jɛ. Larɛ kɛ män ɛ ɣöö bakɔ yɛ mom. Ba yɛ lar lär ka luam ɛ ŋuɛ̈r larɛ kɛ män ɛ ɣöö ca yɛ mom. Ba yɛ gi̱i̱n ɛ jek. Larɛ kɛ plan ɛ kun bɛ. Amanɛ ɣöö yi gua̱diɛn ben. Bia thony inɛ yɛn tia plan jiɛk kä Jubɛ yɛn ŋuɔ̱n tia plan jiɛk bia thony inɛ ni cäŋ kɛl. Whether bia thony in kui̱ jiɛk kä bia thony kui̱ dak kɔn nuɔrä bia thony inɛ. Lar ri yɛ lär cam wen i̱ yɛ threat yɛn nɛy ti kɔn wrong group kä Jubɛ cam lakin lar ri yɛ thuɔk bia thony. Ɛn a cä lar yɛ mi liɛŋ a jɛ gɔaa jɛ wän ji̱ run yɛn kɔn tiakä Jubɛ ti wrong plan. Cä lar ri ji̱ Jubɛ diaal. Cä lar ri ji̱ jiɛn ji̱ wrong plan i̱ go̱rɛ ɣöö biakä rɛy biakä pärä kɛ lät kä mi jiääk. Rɛ yɛn rɛ nöp gal lɔmɛ ŋuɛlɛ jiök gal rɔ gal maar lar rɛ mɛn i̱ cäŋ kuny lar rɛ jɛ mɛn i̱ ɣöö. Ci gua̱a̱dɛ thuɔ̱ŋ kumɛ dun bia thuɔ̱ŋ nyin ɛ cäŋ kɛl ma gatkun ba war ala thiec kɛ ji̱n ɛ ji̱n ŋa bɛ rɔ la ɣeerɛ bɛ la but ɛŋɛ nɛ ɛ ciöörɛ mɔ cakɛ ni ɛŋä jɛ lar yɛ gɔaa. Mi cam yio̱o̱ku cam ni kɛ määth. Cam yio̱o̱ku määth cu rɔɔdu kok lakin mi wi̱i̱ kɔ mi wi̱i̱ ɛ go̱rɛ wä bi nuäärä bikɛ lär kä ti jiɛɛn. Kä ti kä Jubɛ bia duɔl yɛ wrong group bi lɛ yɛ lɛl ɛ kɔn jiö ja̱ŋ. Ɛ wee lɛ rɛ jɛn ja̱ŋ ɔ bä tɛɛ mi lɛ rɛ ja̱ŋ mi lɛ rɛ kä kɛ ŋa̱r ɛ ŋuc yɛ lɛ rɛ jɛn ɔ. Ma dualɛ ja̱ŋ ni mi yɛ käm ɛ ŋa̱r cɛ lɛ rɔ ŋuc cia dee ŋa̱c rɛ wä tɛɛ mi luth tɛɛ mi nɛn ɛ ja̱ŋ. Derɛ wä nɛn yɛ wrong group ɛ wä bia lɛ rɛ kä duɔrɛ yɛn. Wä ŋa̱r bia kɛ lɛ rɛ kä duɔrɛ yɛn. Yɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa jɛ lar ɛ yɛ frankly jɛ lar ɛ yɛ ŋän dɛn tuaŋ mɛ ciɛ lar ɛ mɛ kä kɔn wä rɛ diaal. Dee diaal guɛy ŋä kɛn ti wänä kä 400 ti guɛy ŋä kɛn ti ŋa̱c ɛ jɛ wä nhɔk ɛ jɛ lat ɛ mɛ wä. Ɛn mi wiaa cip tɛn a tan ti ni naan ɛ ɣɛn Jubɛ gaarɛ cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Cɛ bi gɔaa kɛ yɛ jɛ lar ɛ yɛ gɔaa. Cuɔr ɔ met cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Cuɔr dun met cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Cɛ bi gɔaa kɛ yɛ cuɔr rɔ met. Lar yɛ cuɔr rɔ met cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Cam ni yio̱ku na math mi go̱ri position jiön ni kiɛn wärɛ a jɛ la ruac lɔɔrɛ wä bi nɛ lɛ bia rɔ kulɛ jiɛ position na. Gaar ram mi wi̱c jɛ wä gi̱i̱c cap jɛ kɛ yɛ. Ɛn wä ŋa̱a̱t ti kɔn ni riöp diɛn ni riöp diɛn lɔɔrä riöp diɛn ni bɛ to̱o̱l mi wɛ̈ɛ̈ jɛ wä gi̱i̱c kɛ cap. Wuni ba ca lɛ raan kä yɛ. Ca muɔ̱n ni yɛ threat ba la̱t ni yɛ thuɔ̱k yɛn yɛ kɔn tiakä Jubɛ ti wrong group ca ci ji̱ Jubɛ diaal. Kɔn rɔ buni ji̱ Jubɛ diaal ji̱ ni kɛ ji̱ Jubɛ yɛn ni tianɛ la dee ni wrong group. Ti yar dol tɔ ti ya go̱rä bia mi jiɛ cäp tɔ tɔ muɔc kɛ yɛ mi̱eth kɛ yɛ ja̱ŋ tɔ. Wuni diaal lɔ ca yɛ ŋa̱c. Mä ŋäc yɛn ɛ ɣöö ka yɛ ŋa̱c cakɔ yɛ ŋa̱c yɛ wrong group. Jɛ lar yɛ gɔaa cakɔ yɛ ŋa̱c yɛ wrong group. Ɛn ɛmɔ bia cäpɔ. Ŋa̱c jɛ wä nɛn ɛ yɛ. Ɛ jɛn ma thi̱ny lar yɛn ɛ yɛ wrong group yɛn wä diaal liɛŋ jɛ tɛkɛ wrong group mi a länä. Tɛkɛ wrong group mi a länä. Mɛ go̱r dee mɛ jiɛr a la rɛy nuɔrä. Cikɛ duɔl. A ca nɔŋ nɛ duɔl a ram te duɔl ɛmɛ lo̱w jɛ duɔl. Ci nɛ liŋ. Jɛn cɛ rɛ nup gal ɔmɛ ŋuɛl. Bɛ lar mɛ i̱ cäŋ kuny. Lalɛ jɛ mani wi̱i̱ gua̱dɛ ben. Ci nɛ muɛn i̱ yɛ threat kɔn nuɔr la nɛn i̱ yɛ thuɔk bia ŋa̱c wä nuɔr. La naŋ a ji̱n a määth cɛ rɛ mɛ cɛ inɛn. Yɛn ba yɛn ka nuɔr ŋäc yɛn ɛ wä nuɔr la naŋ a ji̱n a määth cɛ rɛ mɛ cɛ inɛn yɛ ca mɛt ɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱ dhuɔr ŋu ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱ nyam a ŋui̱n a ji̱n ma nyam ŋui̱n ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ ca mɛt a lɔɔrä. Yɛn ŋuan ti kɔn tɔ ba ŋuan mɛr ɛ län duɔrɔ. Wun bi ran cuɛ dɔɔni wi̱i̱ buɔk wun. Ci nɛɛkɛ dee mär kɔn nuɔr ti kɔn jɛ lar yɛ gɔaa. Yes, guay nɛy politically. Guay nɛy politically ba thin wä dee nɛy mär kɔn. Jɛ lar yɛ gɔaa yɛn nuɔr ti kɔn tiak kɛ Jubɛ ŋäc yɛn wä dɔŋ a dɔŋ loŋ nɛy nɛ kɛ. Yes, guay nɛy politically. Yes, a politic dee nɛy guay thin cieŋ la, lakin cieŋ a cieŋ. Guay nɛy kä politic lakin cieŋ a cieŋ liɛŋ a jɛ gɔaa. Dee nɛy guay kä politik. Ci nɛy dee kɛl dee lar kɛl. Dee ram mi ruac kɛ ruacdɛ. Lakin Nuɔɔrɛ kɛl. Nuɔɔrɛ mi nɛn ɛmɛ. Mi ci gat Nuɔɔrɛ mi ciɛ gɔɔ. Ciɛ gɔɔ ŋän dee tuaŋ. Dee nɛy guay kä politik. Dee ram mi riŋ kɛ riŋdɛ. Dee ram mi wuɔr kɛ wuɔrɛ. Dee ram mi wä rɔ go̱r position dɛ. Dee ram mi mɛ lɛl. Lakin mi wi̱i̱ ben kä wä di̱t gat Nuɔɔrɛ. Ci nɛy dee nhööji. Wut bi gat Nuɔɔrɛ biɛn na. Ci nɛy bi nhööji. Cu ti kɔn lar kɛ rɔ̱diɛn. Ti kɔn lar kɛ rɔ̱diɛn ɛ jɛ rɔ̱ŋ kɛm, rɔ̱ŋ kɛm mɔ jɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Cu ti kɔn lar kɛ rɔ̱diɛn kä Juba ti na kɛ politician ɛ, ci kɛ wä mat guäth kɛl, kua kɛ kɛn raan mi kɛ rɛw dɛ mi dɛ diɛn. Ŋa̱c kɛn ni ɣöö raan mi a cɔl dollar kɛ dɔ̱ŋ ba dollar jiɛ puɔ̱ny nɛ kɛn. Nɛy ti kɔn i̱ ci wä dul dollar kä Jubɛ. Ci wä dul dollar kä Jubɛ. Nɛy kɛn ni ɣöö nɛ na bi gudu yual, ɛ lo̱k gar kuɔth ni. Ŋa̱c kɛn ni ɣöö puɔ̱nydɛ mi a cɔl dollar dɔ̱ŋ bi dollar pɛn puɔ̱nydɛ. Ruac ram mɔ ca ram mɔ rɔ ruac piny wä la̱c kɔn ji̱ käny, wä la̱c kɔn ji̱ käny. Ɛ kɛ wä ca governor kä mi pacɛ naŋ ɛ kɔn cɔl lɛ. Ruac ram ruac dee kɔn ji̱ käny, kɔn ji̱ käny. Puɔ̱nydɛ thil dollar ram inan. Cɔal kɛ di jɛ dollar lɔrä, puɔ̱nydɛ thil dollar. Mi wiaa kac dee kac bi raan rɔɔdɛ. Bi raan rɔɔdɛ yuɔr thi̱n. Ɛ tekɛ ti latdi. Latdi ni baŋ. Cɛ nyɛ dollar nan puɔ̱nydɛ jɛn, cɛ dollar puɔ̱nydɛ raan. Cɔal kɛ ni jɛ dollar ɛ ciöt. Cɛ lo̱n ni ɣöö mi a raan ku cɔl dollar cɛ la dollar. Jɛn dee lar yiɛn ɔ. Cɛ lo̱n ni ɣöö raan mi a cɔl dollar cɛ la dollar. Ko yɛ lo̱n ni ciöt dollar. Ɛ jɛn in a diaal in thi̱n kä Jubɛ na diaal in a wä nyuur kä kɛm. Wec kɛ jɛn dollar dɔ̱ŋ bɛ rɔ päk ni walɛ. Cɛ rɔ dee mɛ rɔ päk dollar nan. Dollar nan raan. Cɛ nyɛ dollar bɛ rɔ kɛmɛ. So mi ya riŋ thi̱n, bia riŋ thi̱n, mɛ ni diaal thi̱n kä ni a na mɛ ni tɔ̱ raar congratulation lɔrɛ yɛn a dollar, dollar, cɛ dollar raan jɛn. Cɔal kɛ ni yɛ dollar raan. So ɛ jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Dee lar jɛ yɛ. Kɛn dollar run bä. Cɛ bi jiɛɛn bɛ wur yɔl ɛ ka̱ŋ ma kanɛ wä nööŋ bä. Kac yɛn ɛ. Dollar run ɛ yɛ kuany ɛ bä. Cɛ ka̱ŋ ma kanɛ bi wä nööŋ kac yɛn ɛ. Ɛ ka̱ŋ ma kanɛ ca kɔk ɛ dollar. Ɛ gat wec ca kɔk ɛ dollar ɛ ka̱ŋ ma kanɛ. Mi kɔ yɛn ɛ ɣöö ka̱ŋ ma kanɛ. Ɛ bɛ wä dɔ̱ŋ ɛ bɛ wä kɛ dollar kac yɛn ɛ. Ŋot ɛ gaŋ ni nɛ kɛ yɛ kɔn ji̱ raar. Ɛ ŋa̱c ɛ cual ɛ duɔl ɛ. So ŋut ɛ gak nɛy ni kɛ yɛ. So dollar wun mɔ. Lɛl ɛ jɛ lap ɣöö mi bia pär ɛ Jubɛ ciaŋ ɛn Jubɛ thil dollar bä ɛn Jubɛ ɛn te thil dollar. It's the nickname, yeah. Dollar ciaŋ ɛ thil dollar kɛ ɛn Jubɛ bä. So rualɛ yɛ lɔrä, wärä yɛ lɔrä. Min dee lar yɛ. Thil ram bä kulɛ la duɔɔr bä jiɔni yɛn ɛnɛ yɛn. Yɛn larɛ nyinkun lap nyinkun. Larɛ nyinkun lap nyinkun. Cuɔrɛ na moc kɛ rɔl. Nɛnɛ can duthinɛ. Ci nɛ dee mär päl gaat nɛnɛ. Jɛ nyɔakɛ repeat kɛ yɛn nuɔrɛ diaal. Ca kɔ bi päl ŋuanɛ nɛnɛ. Mɛ bɛ ŋuanɛ kulɛ bɛ jiɛ mi kuat dhi kɔnɛ dɛanɛ. Ɛ ci nɛ ruac. Ɛ kä ca thuɔ̱c ca ɛ lar. Ɛ ba iwä yɛn kä Blue House. Ɛ mëë ca lar ɛ wur in cɔal ɛ lam, Gatwec Lam Puɔc. Ɛ yuɔk ku yɛn kɔ yɛn a jɛ juɔr ji̱ Nathir bɔ. Ka yɛn ɛ. Riek Machar inan. Kɛnɛ wur yɔal la Gatwec Lam Puɔc kɛ wur cɔal a Puɔt Kaŋ. Thil kɛ mi naŋ kɛ kä ko̱r Nathir, ko̱r Nathir lär ni yɛn ji̱ Jubɛ kärɔɔdun. Yɛn ji̱ Kuɔpɛ yɛn kɔn te ja̱a̱ŋ lär ni yɛn cɛ lɛ nuɔrä. Ko̱ ca yɛ jiö yɛn nuɛ. Dee dun ɛmɛ ca mɔ lɔrä mɛ, mɛ thil mä yɛ mɛ. Kä go̱r mä Nathir. Kä muɔny nyin ciënɛ mɛ kä kual nyin ciënɛ kɛ macɛ bia naŋ a jɛ cakɔ jɛ go̱o̱r. Kuël ɛmɛ yɔal dee mɛ cia nööŋ mɛ thil luɔtɛ bia naŋ a jɛ kuël wun ɛmɛ. Ci nɛ yɛ go̱o̱r kä Nathir. Kɔn ji̱ Nathir kɔn i̱ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ ti gɔw. Ci nɛ yɛ go̱o̱r kuël. Bia naŋ kä kuël yɛl ya nööŋ ti ko ya nööŋ kä thi̱c ji̱ nɛ mɛ nɛ kuël wun nɛ mɛ jur bia naŋ kɛ. Cia lo̱. La cia naŋ cia nyɔn a duec mac. Ɛ duec Riek Machar. Cɛ duŋ Riek Machar. Ɛ duŋ ŋa, ɛ cɛ duŋ ŋa. Ɛn ɛ duŋ caap nɛ. Thilɛ mɛ naŋ Riek Machar thi̱n ɛn ko̱r Nathir. Kä thilɛ mɛ naŋ wur in cɔal ɛ Duɔ̱p Lam thi̱n. Kä thilɛ mɛ naŋ wur in cɔal ɛ Gatwec Lam Puɔc thi̱n. Kä thilɛ mɛ naŋ wur in cɔal ɛ Duɔ̱p Lam. Thilɛ mɛ naŋ garä thi̱n. Nɛ duŋdun kɛ caap. Thilɛ mɛ naŋ a i̱ wä thi̱n. Ko̱r a i̱ wä kɛn kualɛ bo̱o̱k gua̱th ŋäkiɛn tɔ. Ɛ ko̱run bia wä lakin ko̱r a kɔn caap kɔn caap nuɔɔr nyiec nɛ kɛ yɛ ti. Ji̱ ram mi kiri liŋ a gɔaa cäŋ ji̱ ram kum mi kiri liŋ a gɔaa ruac ɛmɛ. Nyiec ni kɔn caap kɛ kum lo̱k kɔn ni ɣöö yak kɛ kɔ kum ma yɛ nyin kɔ ma yɛ man ma yɛ rɛc ma yɛ ŋu ma yɛ ɛn bi tëë ji̱ ma yɛ thi jiaar ma yɛ kɔ ɛn yɔ̱ŋ ɛn di na no̱ŋ na wä ni mi ja̱ŋ ni kɔn ɛn yɔ̱ŋ ɛn yal. Kɛ ja̱ŋ mi bi tëë rɛydiɛn. Ja̱ŋ ria no̱ŋ kɛl ma jur kɛ diaal kɛ yɔ̱ŋ ma nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɛl diaal kɛ yɔ̱ŋ. No̱ŋ kɛ na yɔ̱ŋ mɛ ci thuɔ̱k wä ni mi thilɛ mi gua̱a̱m mi thi̱n ba jiök bɛ wä Nathɛr tɛ kuat di cam kä Nathɛr. Ɛ jɛ lo̱ŋ nɛ yɛ. Ɛ bɛ wä pa̱r ŋa̱k tɛ ji̱ pa̱r ŋa̱k ti lɔr rɔ cam kɛ kuan thi̱n bi wä mi̱th ɛ kuan bɛ ni kɛ bar kɛ dhɛr na yɛ ɛ buɔl bɛ bi wä mi̱th ni kä Nathɛr. Ɛ kä bi ciek wä jiɛ free. Mɛ ciak la nɔŋ ma män kiɛn dee ni cia la gɛr ma män kiɛn dee Sudan na mi a gɛr la gɛr jɛ ma gaat kɛ. Dee Sudan mi dan mi a gɛr gɛr kɛ jɛ naŋ kɛ jɛ division ba gɛr ma gaat kɛ ko cɛ gaat na bilɔ cɛ män a bilɔ gor. Dee mi dan mi a gɛr la gɛr jɛ ma gaat kɛ cɛ män a bilɔ gor. Ko dee mi dhɔr bi cop ci mɔ dee dɔar jɛ la jɛ lɔr ko jɛ lɛ ko thil guam kui guam bɔ niɛn thin. Dee mɛ jɛl ni kɛ mɛ yɛ dee bor kɛ tɛkɛ mɛ yɛ kɛ dee kumɛ mɛ a jɛ ni rɛ bi naŋ na kɛ jɛ. Ka yɛn ɛ. Nyieth ni yɛn kɛ cap. Thilɛ dee ay wum i̱ yieth kɛ yɛ kä Nathɛr nyieth ni yɛn kɛ cap. Ɛmɛnɛ Pa̱a̱n Gak bo̱o̱n dul wal cap ni jɛ ni cia bɔ. Gua̱th ni diaal ɛmɛnɛ luŋ cuk bo̱o̱n ɛ cap thilɛ dee ay wum i̱ yieth kɛ yɛ. Jɛ lar yɛ gɔaa. Ko̱run ka IO mɛ cia IO wä dak. Kä tuŋ, okay. Dee lar kä tuŋ cia yieth ka IO lakin cia nyɔ mär ca bä. A jɛ lar kɛ yɛ gɔaa. Ni tia kä Jubɛ te na wä biat wä switch. Ɛ inɛ ne ca lar ɛ ji̱. Why a mi bɛ yieth kɛ yɛ man ɛ cäŋ ɔ ci Jesus ben piny ɔ. Jɛ lar yɛ gɔaa mi cia lar gɔaa. Bakɔ yieth kɛ yɛ man ɛ ben Jesus. Cuɔr rɔ mɛt. Ban te mal mɛn rɔdun. Kɛl ɛnɔ. Bi nɛ yiëëth kɛ yɛ kä cakɔ bi cuɔ̱ŋ. Yɛn karɔ kɛ joc cɛ la thiaŋ Clubhouse. Yɛn karɔ kɛ joc mentally karɔ kɛ joc. Kä karɔ kɛ joc physical kä nyɛ karɔ kɛ joc thin. Ɣöö tiakɛ tɛ ya̱a̱rä cɛ lun ɣöö cakɔ joc. Karɔ kɛ joc kɔn waya mi kɔn ni thin kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Mi cia nuɔ̱ɔ̱rä mi cia kɛ kulɛ destroy mentally. Derɛ kulɛ ŋa cia nuɔ̱ɔ̱rä joc. Jɛ lar kɛ Liŋli̱th mëëdan. Liŋli̱th. Cɛ jal cɛ raan kulɛ cɛ jal cɛ raan kulɛ jiök garɛ ci nuɔ̱ɔ̱rä ji̱ kä joc. Cɛ jal ap jiök nuɔ̱ɔ̱rä ji̱ kä Turkey nuɔ̱ɔ̱rä ji̱ kä joc. Ey nuɔ̱ɔ̱rä ji̱ kä joc. Ca jiök mi joc ci wä cuɔ̱ŋ di. Cɛ wä ji̱ kɛ cuɔ̱ŋ doŋ. Ca jiök kir kɛ joc bi luny jɔw ni walɛ luny jɔw mi jiɛm kir nen. Exactly mi wä nuɔ̱ɔ̱rä luny jɔw. Cuɔ ŋɔr ma Turkey ni diaal ma kuarkiɛn. The same thing kä yɛ bia ŋa̱cni wä waya mi cakɔ joc waya mi karɛ joc. Waya mi cakɔ waya mi karɛ kɔ yɛn a kɛl. Jɛ lar yɛ gɔaa. My message to all of you, yɛn wä liɛŋ jɛ gɔaa, yɛn wä ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Message diaal la gɔaa rɛ kɛ piny. Message in lar yɛ. Kɔn min lɛ nɛy la ji̱n dee tɔaŋ ber piny mɛ ji̱ wur ber piny. Ɛ ji̱n dee tɔaŋ mi cɔal ŋä Nyanath. Nyanath cɔl ŋä kɛ ɣöö ciek tɛ cuɔ̱ŋ derɛ cɔl. Yɛn wä ri wä rɛ gak kɛ Nyanath. Tɛ ciek derɛ cɔl ŋä ya tɛ cɔl ciek guɛ ŋän ku raan thɛm mɛ gar ya dee cɔl ciek guɛ ŋä gɔaa. Nam ni nööŋä thiek. Wä ra thɛm ca dee cɔl ciek ŋän ma dee ŋä cɔl ciek ŋä ya dee cɔl ciek gɔ. Ma ŋän wut dee ŋä cɔl ciek dee ŋä berɛ. Bɛ duel tɛm bä dɛŋ bɛ duel dee te thur nɛ ciek ŋu ya dee thur ma ŋän ŋuɔt ŋän ŋuɛt. Cuɔr bi yɛ dɔŋ gar ŋuɔt dee ŋän ŋuɛt. So than a den tuaŋ a ber piny, den tuaŋ a ber piny. My message ɛnɛn min lar ɛ yɛn wä diaal yɛn ɛ jɛ gɔaa. My message ɛnɛn ɛ wä ŋän. Ŋiɛnɛ young generation. Nuɔrɛ ko bikɛ la naath. It's my message. Uthath cɛ la wɛ ko̱r kɛ mac, uthath wɛ ko̱r kɛ galam. Ŋän ɛ ŋän teacher mi ŋi̱i̱nɛ ŋuɛn nuɔrɛ kɛ ɣöö bikɛ la naath. Go̱o̱rɛ ɣöö young generation bɛ tekɛ leadership mi gɔaa mi bum. Leadership mi gɔaa mi bum. Mi bikɛ bum ma nyier. Bi nyɛ nuɔrɛ ba kuɛn ɛ wun nuɔrɛ cɛ mɛ payɛ ruɛy payɛ kuɛn. Ruɛy Peter payɛ kuɛn kɛ nyam mi cɔal ɛ cu diɛɛr. Bi gat nuɔrɛ bɛ kuɛn ɛ nyɛ nuɔrɛ. Bi gat nuɔrɛ bɛ ruac kɛ nuɔr. Bi gat nyɛ nuɔrɛ bɛ gɔ̱a̱r kɛ bɛ ruac ro̱l nuɔrɛ. Bɛ buɔ̱m bɛ mi gɔaa bɛ ŋa̱c ɛ la̱t ɛ jɛ kä nuɔrä ɛ jɛ la̱t ɛ. Bɛ tɛɛr ɛn ko̱rɛ kɛ ɣöö gat nuɔrä. Bɛ dhɔrɛ bɛ gaŋ kɛ ɣöö gat nuɔrä ɛ jɛ la̱t la̱t ɛ. Cieŋ bi jɛ ber piny bɛ moc rɔ kɛ mac ɛ bɛ berɛ bi dua̱c kɛ nɛy kɛ mac. Kɛn la̱t mi ma leny ɛ mac ma piɛth ɛn naath. Siasin tëë wal ka gar ka kɛ piɛth ɛ kɛn ka ŋuɛn ɛ ka piɛth kɔn ɛ dhian ti thil ram mi ci nɛy nuɔth nhial bä nɛy rial bä raan nhial kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ kärɔadɛ. Siasin ëë wal pi̱th raan ro̱l ɛ kɛn ji̱ jɛ. Cɛ kulɛ ciɛ nyin wun nɛ banɛ pi̱th ni gaat canɛ bi pi̱th ni ro̱l kɔn. Ro̱l kɔn canɛ pi̱th ni kɛ banɛ pi̱th ni gaat. Banɛ pi̱th ni young generation jɛ la jiɔ yɛ riɛk ɛmɛ. Ci nɛ bi ban young generation. Ci nɛ bi ba̱ny ŋuan ti kɔn tekɛ 20 ni tekɛ 25 ni tekɛ 30 ni ci nɛ ti mɛr ba̱ny kɛ. Bi dee yɛ thuk dee kɔn ɛ dee arɛ bia bɛ jiɛ ŋuan ɛ kɔc jɛ thei bia bɛ wä kä politik bi la la cuoth ɛn ɛ kɛ duɔ̱m ɛ gɔaa bi nɛ jiön ɛ jɛ wä nɛ ji̱n cakɔ rial ɛ kä. Cieŋ la kuay jɛ ji̱n diet biɛ kuay biɛ kuay biɛ kuay bi gaat kulɛ tɔy. Ci gaat dee jɛ wɛ tɔy wi̱i̱ kui̱nä. Ɛ ci ɛ luɔ̱ŋ ɛ ci duɔ̱ɔ̱r luɔ̱ŋ kɛ kuec. Cieŋ la kuay jɛ ji̱n wut. Ji̱ ram mi di̱t te cieŋ ji̱ la kuay cieŋ biɛ kuay ma thuk dɔaar nɛ biɛ kuay. Kɔn ɛ dɛɛn kuay ni cieŋ. Ɛn thilɛ muthuliɛ mi go̱o̱rä, thilɛ kuäär mi go̱o̱rä, thilɛ ɣöö bä la ŋu, thilɛ ɣöö riɛŋ kɔr kua̱rä, thilɛ ɣöö tɛ kua̱rä wa kɔn ɛ kɛ te bi̱i̱ mi go̱o̱rä. Go̱o̱r ni ɣöö ŋuɛn ti kɔn ni bi ben kɔɔrä cieŋ kɛl. Bi raan bi nyuur ɛ gɔaa bi raan ŋa̱c ɣöö te mi ca kɔ lät kä nɛy ɛ dämaarä min di̱i̱t kɛ gua̱a̱rä ni Gattuaŋ. That's it. I'm proud. Teacher mi la ŋi̱i̱c ji̱ bɛ ŋi̱i̱c class kɛɛliw. Ca kuäär ŋi̱i̱c rɛydiɛn. Teacher la ŋi̱i̱c class kɛɛliw. Ca kuäär ca ŋi̱i̱c rɛydɛ. Ca diktor ca ŋi̱i̱c rɛydiɛn. Teacher biɛ ŋi̱i̱c class kɛɛliw ciɛ ŋäc ŋam bi la kuäär yonä. Teacher biɛ ŋi̱i̱c ciɛ ŋäc ŋam bi la police. Teacher biɛ ŋi̱i̱c class ciɛ ŋäc wä ŋam bi la jiec. Ŋam bi la thabit jiec ciɛ la ŋäc ŋam bi la jɔrɔ lä kɛ ciɛ la ŋäc ŋi̱i̱c ni class. Kä nyi diaal bi ŋi̱i̱c ciɛ ŋäc nyam ŋa̱diɛn nɔ ba kuɛn nɔ. Ciɛ ŋäc nyam ŋa̱diɛn nɔ ɛnɔ bi wä la secretary mɔ ciɛ ŋäc nyam ŋa̱diɛn nɔ bi la kuäärɛ diɛn ciɛ la ŋäc ci la ŋi̱i̱c ni class. Ŋän ruac ma ruac jɛ mɛ yɛn wä diaal liɛŋ jɛ gɔaa ŋi̱i̱c ni class kɛɛliw. Kua̱r bikɛ wä jɔrɛ dun yɛn ŋuɛnä. Kua̱r kɔn ba nuɔ̱ɔ̱r ruac cäŋ kɛl ti bi la gaat nuɔ̱ɔ̱r ti ba nuɔ̱ɔ̱r ruac bikɛ jɔrɛ dun yɛn ŋuɛnä. Ŋuanɛ nyiet kɛ ŋuanɛ wunɛ bikɛ jɔrɛ dun kua̱r. My message is very clear. Ŋi̱i̱c ni na cä lɛ ni ɣöö ni nɛ gal ɛ tɛkɛ ni ti lɛl ni kɛ tɛkɛ position mi go̱o̱rä ba ŋa̱ wä jakä kuäär ba jak cɛ jɛn in go̱o̱rä. Thilɛ position yɛn ɛ kɛl mi go̱o̱rä cä ro̱ŋ. Cä gua̱n a yɛ cuɔp. Mi go̱o̱r ni parliament cäŋ kɛl bä kuɛr kɛ ŋa̱r kɛ parliament ba rɔ kuet. Kɔn kɛ ŋa̱r kɛ parliament ba lec kɔ ŋa̱r thi̱n. Cɛ kɔ ŋa̱r yi lec kɛn thuŋ cɛ kɔ thuŋ to̱l ɛn dädi mi. Ca kɛ bi lɛ kuɛr ba thal lec lɛ nyɔk ŋa̱r. Bä kɔ la gaŋ nɛ ti tɔt i̱ duɔth ti. Bi wiaa lɛl nɛ la gaŋ nɛ lec tɔt i̱ duɔth bä la dual kɔ bä nyin kɔ la duɔth ɛ duɔth kɛ ri̱c nɛ kɔ bä kɔ la jiɛ nyɛrɛ malɛ. Bä kɔ la duɔth ɛ duɔth. Jɛ ri̱c duɔth ni jɛ nɛ. Ba la niaŋ kɛ nyɛrɛ man ŋu mal ni mal mi di̱i̱t. Bi la jäl bi la niaŋ man ŋu ya ba mal ni mal di ya thiaŋ mal ni man ŋu duɔɔr mal yɛn ni duɔɔr. Tɛk mi tɛk kɛ cor bo mi tɔt mi dee la bä gulin cieŋ ni thilɛ cor bo mi tɔt mi thal. Tɛk thilɛ dɔa ma di̱i̱t kɛ mi dee wä jɛ. Ko kɛ nyɛrɛ wal to nyɛrɛ cɔt ti kuɛy kɛ ma di̱i̱t kɛn. Kä kuɛy kɛ cor bo kɛn mal ɛ nyiee kä ca cam wen i̱ yɛ wä jum. Ɛ kuɛ ŋa̱c yɛ kuɛy ma di̱i̱t kä kuɛy ɛ cor bo ko dee pay mi nyan jol lä ni kä cor bo. La no̱ŋ ni ji̱ cor bo na nin min biɛ jiɛ mi kä mi lɛ dee di̱t. Kä bɛ ba lɛ thu ɛ kɛ rɛw. Ko mɛ ɛ lɛ kä cor bo ɛ generation ɛ kal ti cɔt ti. Ɛ ka kul ni wä kaw lakin cɛ nɛn mi yi but in jiö nya dee lä ni kä cor bo. Mi cɛ no̱ŋ ji̱ ɛ kɛ liw ɛ milɛ. Kä bɛ no̱ŋ ji̱ thilɛ milɛ ɛ kɛ rɛw. Lakin kä nyier tin del. Nyier tin del ikɔn, nyier tin del lap, nyier tin kɔn a tin bul kä kɛɛl. Ta nyier la tin bul kä kɛɛl. Mi yɛ jɔ man ŋuŋ yɛn kä cor bɔ. Mi wa nɔŋ dɔk dɔk cor bɔ mi ci yom ni kɛɛl. Ɛ la nyin kɔ lap, nyin kɔ lap ni. Bi gui yɛ gɔaa, nyin kɔ ba di lap. Bi ŋa̱c ci cor bɔ ci yɛ yop. Bi kula li bi jɔ man ŋuŋ duɔ̱ɔ̱r mal yɛn mi bɛ wee kɔn thin bi cor bɔ du nyɔ yop. A ti di ya pay jɛ ɛ yɛn ŋuɛt cot jɛ dɛn mi bu nɛn ŋuɛt mi cot la jɛ lɛ koŋ koŋ koŋ. Lec nɛ kɔn ɛ dɛn ko ka cor bɔ ka math kɛn. Thilɛ cor bɔ mi a math kɛn, thilɛ ma di̱i̱t mi a math kɛn. Ka tia cuɔ̱ŋ dhɔl, ka tia cuɔ̱ŋ ti ni yɛn tia cuɔ̱ŋ garɛ nyɛrɛ dhɔl jakä dhulum garɛ. Bia kula bɔdɛ ɛŋu dee ŋuar tɔ, ɛŋu dee kuɛn kɛ dɔaŋ mi di̱i̱t ɛ kä dɔaŋ te kɔrɛ kɛ cor bɔ. Man di̱i̱t te kɔrɛ kɛ cor bɔ mi math kɛ. Man di̱i̱t te kɔrɛ kɛ cor bɔ math kɛ. Yɛn thilɛ cor bɔ math kɛ run ba kula ba ɛn ɔ di nyiɛkä. Ŋiɛ rɔ kɛ that cor bɔ ni kɛn ma di̱i̱t ni. Cuɔrɛ ŋɔŋ na kɛ gak ni ciaŋ kɛ media bi thɔr rɔɔdu, thur rɔɔdu. Thur rɔɔdu thilɛ cor bɔ ma jiɛ bɛ noci. Bi rɔ cuɔr kä thilɛ, bi rɔ thɔr. Mɔ ai noci cäŋ a gatdä. Kä bay jɛ nyaadɛ ɛn duɔr man tɔŋ, man dup. Ko man dup nyama, nyaadɛ ŋu ciɛ mu cor bɔ. Bi ko nɔŋ cor bɔ mi thilɛ milɛ kä tɔŋ tak ai bi lɛ nyaadɛ. Bi ko nɔŋ cor bɔ mi yi mil dɛ wee thok. Ɛ kua bi dɛ palɛ jɛ. Kä ba wee a ciek a rɔ pal. Kä kua bi dɛ math jɛ. Kä nyaadɛ dɛ ai bi lɛ puɔ̱nydɛ gar bɛ lɛl di gar. Ba lɛl di nyɛrɛ. Ɛ? Ɛ jɛn kula kui̱r kɛ kɔn. Bia but thör kɛ dɔŋ bakɛ nyɔth thon jɔw. Bia but cia jiɛn dɔŋ bia kuɛn bakɛ nyɔth thon jɔw. Kɛ ci dee nhɔk. Ko ci dee kɛ dee nhɔk wä ko bi dee lɔ li̱w ci dee dee nhɔk. Bia bu thor jɛn dɔakɛ bakɔ nyɔn a kap. A jɛn dee lar yɛ. Yɛn Nuɔrä. We building a young generation. Kɛ culture an kɛ ciandan ɛ wal. Mi la käm nyɛ Nuɔrä bä rɔ kam wal nhiam gua̱n thudɛ. Ci mɔ nyɛ la jiön ji̱ ɛ gua̱n di̱i̱t ŋän wal dee mɛ microwave ci kɛn jɛn wä mɛ microwave. Ɛn jɛn ɔ ti nhial mɔ carä mɔ nɛn ni mɔ jɛn microwave gua̱n di̱i̱t. Ɛ ŋän wal dee pany bia dɔ̱ yɛn ɛ gat dee cor bo̱ jɛn ɔn. Ɛ cakɛ tɔ̱ kui̱ wä mɔ gal kä bär lɔ di ruac gal. Cä lɔ di ruac. So min dee lar yɛ culture an thuɔ̱n a jɛ pär wee. Yɛn nyɛrä tin del ŋiɛ gaat kɛ wä ni culture ya pär wee kɛn ŋiɛ kɛ than ma di̱i̱t ni kɛn than dee cor bɔ ni kɛ bi ŋuan ni bɛ kulɛ tëë gua̱a̱ ma gɔw kɛ kɛ. So jɛn dee lar yɛ my message in general wä ni my message in general ni ciaŋ la nɛn jɛ ni ciaŋ lɔ jɛ tɛth kɛ wä ŋuɛn ti ji̱n ŋuan ca guɔrä kɛn. A lot of young people ca guɔrä kɛn kä Clubhouse, ca guɔrä kɛn kä TikTok, ci la ca guɔrä kɛn ŋuan jɛ young people ci lɔ jɛ tɛth kɛ yɛ lɔŋ kɛ wä ni lɛ nɛmɛ mɛ lɛrɛ mɛ ŋän lɛrɛ ni jɛ kɛ yɛ. Thilɛ mɛ lɛrɛ mɛ go̱o̱rä than a ci bi jɛn kɛ lɔ dɛn go̱o̱rä kuɔr dɛn go̱o̱rä bi dɛn go̱o̱rä mɛnɛ. Bi ca la naŋ kɛ ko̱r. Kuäär ca naŋ kɛ ko̱r, kuäär naŋ yɛ ruac mi gɔaa. Kuäär ciɛ naŋ bi rɔɔd wä bi rɔ kuec ka to̱n bi wä ŋän kuäär ciɛ jɛn. Kuäär ca ka̱m ji̱ mi bänä kuɔth mi nan ya puɔth ji̱ ciɛ muɔɔrä ɛ jɛn kuäär. Jɛ lar yɛ gɔaa. So min dee lar yɛ. Kuäär mi gɔ nyin a thi̱n bä ɛ gɔ nyin ŋuuk kɛ ŋuuk ciɛ kuäär bä. Ɛn min ba bɛ lar ba bɛ jiɔni yɛ, we need to build the next generation. Kɔn banɛ biɛl ni generation ni bee wä. Canɛ bi biɛl ni rɔɔdan. Gaar kuanɛ jɛ päl. Kuanɛ duŋ kär cɛ jɛ nan ca lar dɔaŋ in di nan. Te dɔam di mi ruac mi nan guä dollar. Cɛ kulɛ wee yɛn wä cuɔr ti cɛ wä lɛ a gal lɛ gueny. Cɛ wä yɛn wä cuɔr yɛ wä lɛ a gal lɛ gueny. It's correct. Cäŋ min nyin Jubɛ cakɛ nhɔk. Cäŋ min nyin lar kɛ Jubɛ cakɛ la nhɔk. Lakin message nan ca lar dɔaŋ in di nan. Cɛ lar yɛn wä cuɔr lɛ a gal lɛ gueny. Jɛn dee lar yɛ. Yɛn ji̱ Jubɛ, duundun mɛ lät yɛn kɛ piny cakɔ liŋ, kä cakɔ nin. Ban te lathin. Ɛn ram mi wur yɛ bä wä tuɔl kä gaat Nuɔrä. Kä kɛn gaat kɔn ca yiɛn. Ŋäc yɛn ɛ yɛn bia tamandɛ bia yuɔr piny. Ɛ jɛn dee lar yɛn ɔ. Yɛn ŋuanɛ diaal. Ŋa̱cɛ jɛ woo. Ɛn raan mi lɛ ni ɣöö bia gɔw. Ɛ jɛ ram nan bia wä bia lɛŋ ni nyin kɛ thim di̱t ma bä jiɔni yɛ la kam ŋä kɛ lar ŋä go̱o̱n ni ɣöö bi raan ŋä yɛn ɣöö future. Ɛ ji̱n ŋuar future cɛ ŋän kɔn ci ni dɔŋ future ŋu ba nyɔl lɛnɛ. Kɔn ci ni gua̱n a cu future mɛn ba nyɔl lɛnɛ. Gɛr ɣöö bi raan guiy ni gaat kɛ bi raan guiy ni ciek bi raan guiy ni gaat yɛn ŋuɔ tiak kɛ future. Yɛn ŋuɔ dee raan la wä dhir na kä diɔk na kä ŋuan kä dee raan gɔ̱a̱r kä yɛ dee raan ni cupɛ ni ti kui̱mi. Ɛ jɛn ɣöö yɛn cuɔmɛ ni rɔɔdun kä ɣöö ɛ yɛ ca dhɔl ri̱c ni kun. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. Yɛ ca dhɔl ri̱c ni kun. Cop i̱ bo̱o̱y ji̱ ca dhɔl ri̱c ju. Cop i̱ nhɔnɔ ba yɛ dhɔl ri̱c ju ji̱n ba yɛ dhɔl ri̱c ju ciɛ mɛ ca nɛy dhɔl ri̱c nɛn dee pany dhɔl kɛ nɛy a jɛ ji̱ den da̱ŋ ber piny. Ciɛ thiŋ ɛ ŋuɛ̈tni cɛ i̱ bi ruac piny ni pany derɛ nhɔm bendä. Ci dee wiɛni yɛn den tɔk lo̱c ni jɔw. Den tɔk ni jɔw kɛ wuni ti jɔw kɛ ŋuɛ̈tni. Cɛ i̱ bi ruac piny ni pany käny ni ŋän piny ɛ Nasir kanyɛ piny ɛ Bintiu kanyɛ piny ɛ Pangak kanyɛ piny kä Kööbɛ rɛy lɔ kä Minan. Ɛ run cia dee bar yɛn i̱ kɔn kuɔ den tɔk ber piny cia dee bar. Kuɔ ŋuɛ̈tni wärä mi wɛɛl liŋ ci mi liŋ den tɔk ber cia dee bar yɛn. Den tɔk ber piny den tɔk ber piny. Yɛn a bendä piny. Yɛn derɛ ciɛ pɛn cunä bendä piny bɛcɛ. Cɛ rɛ kap gal wa mɛ ŋuɛl. Wä kɛ buɔt kɛ guak kap gal wa mɛ ŋuɛl thi̱n. Ya guak kualɛ käp thi̱n na bɛ riŋ kä bolis ɔ ba jiɛk la cu yɛrɛ kiir. Bɛ riŋ kä bolis ba jiɛk la cu yɛrɛ kiir kɛ kap gal wa mɛ ŋuɛl jiɛkɛ. Gua̱dɛ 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 gua̱dɛ. Guak gal wa mɛ ŋuɛl. Tɛkɛ 3 month la ŋuɔ̱nyɛ ɛn gua̱a̱k gal wa mɛ ŋuɛl mi but gua̱a̱k kap gal wa thi̱n but wi̱i̱ tɛ 3 month la ŋuɔ̱nyɛ gal gua̱a̱k gal wa mɛ ŋuɛl. Lar yɛ thuɔ̱k gua̱a̱k kap gal wa thi̱n. La tɛkɛ 3 month ŋuɔ̱nyɛ ko̱ mi bɛ leny ŋeny mi but bɛ kä ji̱n la dun biɛ yä mal. So jɛ lar yɛ ben den tɔaŋ piny. Den ini ŋuan yɛ dee lo̱o̱kɛn. Dee cɛ rɛ kap gal wa mɛ ŋuɛl jɛ lar yɛ gɔaa cia ŋäcni yɛ. Lar jɛ lɔrɛ piny ben den tɔaŋ piny dee cɛ rɛ kap gal wa mɛ ŋuɛl. So yɛn cuɔrɛ mɛ wa̱a̱t cuɔrɛ jɛ go̱o̱r. Ɛn bä pee wunä kɛ comdun. Tɛkɛ duɔl ti wathin. Lakin bä jiɔni yɛn ni kɔn yɛn tɛ plan lɛl yɛn against gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tɛ kä Jubɛ, yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ kiɛn tɔ. Ca kɔn liŋ ma duɔlun mani wä yɛn go̱rɛ ni wä dhiɛrɛ. Go̱rɛ ni gua̱a̱ dee muc gua̱a̱ dee mi̱th. Go̱rɛ chief, go̱rɛ commander nyin division na. Go̱rɛ ŋu ci dee kɛ liŋ. Duɔlun yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ ca kɔn liŋ. Kä cɛ finalize. Lo̱n ɛ wä bä wee ŋakɛ, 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 wä there is no need ɛ wä bä wä lan ɛ yɛ ko̱. Guey rɛ yɛn useless, yɛn kɔn ya duɔl yɛn useless na. Whether yɛn thok duël kɛl, yɛn thok duël nyin ŋuan, yɛn useless na. Ko̱ guey ni jɛ. Cieŋ kia lɛl bä. Ŋot ɛn jaŋ dar nyɔl luy yɛ. But kualɛ mɔ yɛn Nuɔ̱ɔ̱r alert kɛ wä mi wee a wä cɛ fɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛr mi ca jiö lar jɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn jaŋ ko jaŋ duŋ go̱r lɛn dee kɛn. Wä garä ba kɛ lɛr kä duɔɔr. Dee kɛ lɛr kä duɔɔr ni cäŋ ëëdan. Lakin ko jaŋ ca go̱r kɛ liɛp kɛn yɛn useless ni wä bia lar yɛn. Useless ni ti thil luɔt go̱r ni wä bia lar yɛn ni jiääk. Ko cia räŋ i̱ nha̱a̱n mi jiääk rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Nha̱a̱n wä bia cam ni rim nath. Useless ni. An cɛ gɔ̱a̱r, cɛ gɔ̱a̱r takɛ mɛni, cɛ gɔ̱a̱r takɛ mɛni kä nhɔk ni cam rim nath. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛn wä kɔn cakɔ yɛ ŋa̱c. Cɛ rɛ mi ca kueni bä rɛ nyɔk lo̱c jɔw kɛ 1 minute kɛ briefing. Ko̱r dhɔaar in cɔalɛ Waw mi ci na yiëë thi̱n kä Waw ca i̱ wä cɛ bo̱o̱th thi̱n. Rɛw dɛ mi dɛ diɛn duɔl nan ca duɔl ɛ useless ni kä Jubɛ. Ɛn wä go̱r kɛ wä jiök ja̱a̱ŋ bi nɛ ga̱r bi nɛ kɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r nɛy. Yɛn useless ni cakɔ yɛ ŋa̱c. Useless ti kɔn ci duɔl ti ya duɔl kɛ wä yɛn useless. Yɛn useless kɛ wä nɛ ti yɛ use. Kɛ wä yɛn ti jiɛ ti go̱n bia nä nä gat muɔrä kun. Ɛn cäŋ gakɛ jɛ Riɛk Macar ca yɛ dee nhɔl ya. Cäŋ gakɛ jɛ ɛn wut ya gat wec duɔl ɛ dee nhɔl ya. Cäŋ gakɛ jɛ wut ya kɔŋ cuɔr alɛ ɛ dee nhɔl ya. Ɛn yɛ yɛn ni kɔ ti Jup ci ni yɛ nhɔl ya. Nhɔk nɛ ni wä nɛ ɛna ɛ kɔ wen kɔ ba kɔ win ba thuɔ̱k da̱ŋ ɛ nuɔrä. Lakin mi wiaa ben kä front line kɛl kɛ ja̱ŋ ba yɛn na. Mi wiaa ben kä front line kua nan yieth na thin mun ba yɛn na ca yɛ bi päl. Ca yɛ dee mɛr päl ca wee ɣöö ɛŋa yɛ ji̱ ji̱n cäŋ nɛ ji̱n gatdä. Dee gat tɔŋ nan mɛ kɛ gatdä nɛ dhɔl nan mi ran wä ŋa cross nɛ kɛ dee bär ɛ päk. Dee bär ɛ päk gat rɔ. Gat mi yieth wä cross nɛ bɛ kɛl kɛ ja̱ŋ dee bär ɛ päk gat rɔ ɛŋ wa bɛ la ji̱n gat kɛl kɛ ŋa cär bi nyɔk dap bɛ dee bär ɛ gat rɔ. Jɛ lar ni yɛ thuɔ̱k. Mi wi̱i̱ ben kɛl a ja̱ŋ. Yes, ba inä. Lakin mi jäli kɛ nuɔrä kɛl ca ibi nä. Palɛ kɛ ram na mi na ta dit kä Nasir. Ɛn cɛ ben Nasir. Ɛn ta kɛ Nasir. Ɛn ŋän kɛ Nasir. Mɛ ŋan dit mi ta dit lap ji̱n. Cäŋ nɛ kak ma kan dit ta dit ji̱n. Ɛn ŋän kɛ Nasir. Ɛn ŋän jɛ rɔl. Ɛn SPLA wä yey. Ɛn South Sudan wä yey. Meri na ji̱n nɛ lɔk dɛ Arab mi ruac kɛ ji̱. Nɛ Arab ruac ji̱ kueth rɔɔdu. Arab mi ruac kɛ ji̱ duŋ ci play dee pany dee dɔl lɔk ɛn wä. Nɛ Arab ruac kɛ ji̱. Ana badhur, ana badhur kun, ana badhur nakum, ana badhur nakum. Guɛ yɛ di jok. Nɛ ji̱ la ci rɔ guic ji̱n gua̱n di̱t nan ci rɔ guic. Nɛ di̱t ciɛ guic. Di̱t ciɛ guic. Ana badhur makun, ana bishahadu fi Nasir dhatu. Hasa le wä yɛ kila da dhatu. Cuɔrɛ na jakä ɣöö a ba yɛ kueth. Kɔn ci nɛ kueth go̱o̱r. Lakin lar na jɛ yɛ. Yɛn i̱ kɔn tiakä America mɛ. Ruac yɛn kä America mɛ. Ruac yɛn. Cäŋ ruac ɣɔk America mɛ. Ɛn gärä ɣa̱c jiök kälɛ bi gɔ̱a̱r America mɛ. Ɛn gärä ɣa̱c kulɛ guic yɔ. Kɛ ji̱n mi ti kɛ useless mi kɛ gɔ̱a̱r kɛl mi ala ki̱i̱r ɛ ji̱n nɛ America mɛ, nɛ te America mɛ thim lät kɛnɛ. Cia liŋ kɔn ji̱ America mɛ ruac ni kɔlɔr, cia liŋ ɣöö kɔn a kɔn path mɛ kueŋ bi̱i̱n wa tɛny ni wa la̱t te di pa̱ny ca jiön kɔn ji̱ America mɛ ta̱k kɔlɔr kɛ kɔn ji̱ Australia, kɔn ji̱ Western world kɛ Australia kɛ America kɛn kɛ Europe ca jiö thim lä ni yɛ. Ca jiö nhɔk ni lia̱a̱dun. Dee ni nɛl ŋu lia̱a̱dun ŋum ba kuany thi̱n mi cia ku li̱w cäŋ ca yɛ kup te pa̱ny ba yɛ nä ŋum ba kuany li̱thdun. Ba ŋu kuany thi̱n kɔn. Manɛ ruac ni kɛ tëkdun. Ruac ni kɔ ca yɛ bi humiliate. Ci ni ruac kɛ wun nɛ ɛ te mi bi nɛ wä la̱t kä bi nɛ wä go̱r dee ra wä ra län duel kä dee ra thuɔ̱k dee lä duel ni ra dee nyur nyur. Ti mi go̱r ɛ mi bia lät kä nɛy. Cuɔ la buɔt ni ciaŋ dɔ̱ŋ tɛm mi go̱r ni ɛ go̱r kɔ nɛ kuäär thilɛ kuäär mi go̱r nɛ kɛ yi. Go̱r kɔ nɛ kuäär wun bia gɔw kuäär adun. Bia la kuäär bia gɔw jɛ ni go̱r kɔ. Lakin mi wɛɛ wä go̱r a wä nɛ kueth nɛ ji̱ America mɛ ti kɔn. Yɛ ruac ni yɛ lɔr, ci ruac ni kɔ lɔr. Ŋäcni ram ruac ni kɛ jɛ ruac ni kɛ young people. We need to build the young people, not yɛn ti kɔn ya thɔɔt yɛn dee nyɔk build dee kulɛ build ŋu kɛ yɛ. A jɛ raan go̱r raan a diaper kɛ yɛ ba yɛ kul. Ciɛ mi cuŋ lath a ji̱. Jɔrɔ na ruac kɛ Nasir. Cuŋ lath a ji̱. Ɛŋu ba nyɔk jɛ kɛ ji̱. Cäŋ nɛ ciek tɛ pɛm mi ɛ bi dee tɛp a jɛ tharu dee tɛm dee ji̱ tharu. Cä kueth ni ji̱ lär ni ji̱ thuɔ̱k. Cu bi dee kuɛth ni ji̱. Cäŋ nɛ ciek tɛ pɛm mi ɛ käp ɛ ciek tɛ pɛm tɔ̱a̱c di tɔ̱a̱c luäŋ. Mɛ ku käp ciek rɛ pany ni di̱t ci di̱t kɛ ji̱, di̱t nan di̱t kɛ ji̱, ma di̱t rɛy dieth. Di̱t ci di̱t kɛ ji̱. Ni mɛ käp rɛ pany ciek rɛ tɔ̱a̱c ni pany tɛm dee ji̱, tɛm dee ji̱ tharu ɛn ciek. Ci puɔl män lɔɔr rɛ pany. Ɛn ŋän tharu bia ba rɛ yiëë. Di̱t yiëë ŋa̱c ji̱n cäŋ ci wi̱c rɛ pany kɔn ji̱ ban piɛm kɔn a di̱t yiëë lɔŋ piɛm dä. Palä kɛ ji̱ Mɛrkɛ mi diaal palä ŋuɛnɛ ji̱n mi ji̱ ban thi̱em ji̱ dee luäŋ rɛ pay thi̱em dee ji̱n. Ruac kɛ Nathir ŋä ruac kɛ Nathir, ruac kɛ Nathir, Nathir ɛ ji̱ dundu. Nathir dhɔ nuɔrɛ ciɛ dhɔru. Ciɛ dhɔru ji̱n cäŋ wa i̱ dap kɛ Nathir di dap kɛ Nathir kä ciɛ dhɔru. Na ŋɔŋ yak ɛ ŋɛn ka Nathir ɛ dhal kɛ ji̱ cuɔ̱ŋ ɛ cuk ku lath kɛ ɛ ku mi gɔr ɛ ku mi ji̱ ji̱n nɛ ji̱n ɛ tɛp tɛm mi dee jek kɛ ji̱ ciek ji̱n. Ti jay dɛm ciek rɛm ɛn tɛm mi dee jek kɛ ji̱ ciek mi dee lɛt. Mi ciek ku dhal nɛ räl ciön wukɛ cuɔ̱ŋ di bi na bɛ kuɔk ɛ social media wala ŋɛn thɔrɛ jɛ thɔrɛ jɛ bɛ ruac kɛ ji̱ Mɛrkɛ mɛ. Ɛ yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ ɛ ŋa moc ta̱a̱ dit. Kä yi la ko̱l. Nɛ cieŋ ca inɛ rɛ pɛn cieŋ ca ikun nä ɛn guɛth ra bia na ŋän ca wä ya ŋän nä bia na ŋän ɛn ŋam dee wä nä nɛ cieŋ ca ikun nä wä dee pay jɔ bä dee mɛr bar. Ma ji̱n ko̱l dee wä nä nɛ ko̱l ŋän. A bä nä ram mi ŋa̱c cɛ mɔ ŋuat mi ŋa̱c cɛ dee bar. Ŋa̱c ji̱ ram bi wä li̱w ti ɣa̱c bi la̱t gulɛ kɔn cuɔr alɛ gulɛ nyin mɛ kɔn cuɔr alɛ yɛ wä cup gua̱n mi nyin ku tieth lo̱k kɔn cuɔr alɛ nyin yi kɔn tieth nan. Kä ciɛ wä yɛ gua̱n na cop. Bi ram na bi ŋɔ̱ŋ ruac kɛ yɛ kä ram mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ di luɔth a gat na bi na bi nyɔk kɛ moc mɛ cak kɛ ni gur bi na kuëth kɛ ji̱ kä social media kuëth kɛ ji̱ thiec ji̱ duɔ̱ɔ̱r ko̱l. Ko̱l yaki ma ji̱n ko̱l. Yɛn ko̱l yak ruac yɛ na yak yɛn di ko̱l yɛ la dɔ ko̱l ruac yɛ na yaki. Yɛn ko̱l kɔn yarä jɛ ti kuayɛ lɛ yuth ja̱a̱ŋä dɛn ɛ yɛn ko̱l kuayɛ lɛ yuth ja̱a̱ŋä bayɛ bi yuth na. Tiɛɛr rɔn yɛn ko̱l tɔ wun yɛn. Tiɛɛr yɛn ko̱l tɔ. Ran ku jalɛ thatdɛ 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 yɛn ɛ kɛ abu thaw thim dee jɛ kɛ jɛ ran ku jalɛ thatdɛ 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 ŋän jɛ rɔl ɛ ŋän jɛ rɔl. Ɛŋu la bi jɛ rɔl ni ciaŋ. Di la jɛ rɔl ni kɛ gulɛ kɛ ja̱a̱ŋ gulɛ kuɔl ma nyaŋ mi cɛ ku päl bɛ kueŋ gɔr. Kuɛ la duth cuŋ ci rɔɔdɛ wany kuɔl la lɛl jɛ ni cuŋ cɛ rɔl cɛ yuɔr. Mɛn ma kuɛ luɛth ca luɔ̱ŋ kɛ yuɔr kodi ko cɛ thil cio. Bia ŋuɔrɛ yi tia kɛl kɛ na kɛl kä di̱t ni yɛn kä na ma kuɛ luɛth ni kä yi ran ŋän jɛ rɔl ba yi ku naŋ amaliyat ŋu yɛ wä kɛ amaliyat ma kuɛ luɛth ɔ. Ŋu karɛ wuri cɔal lɛ garɛ karɛ ni wɛ amaliyat ɔ wuri cɔal lɛ kuɔl ma nyaŋ wɛ kɛ bɛ wä cuɔ̱ŋ nhiam gat ba bɛ kɛ kaki ŋuɔrɛ mɔc ni yɛ kaki yɛn köl ya köl nuɔrɛ ya kɛ dee di ya thil luɔt. Ŋuɔrɛ mɔc ni yɛ kaki ni ŋu mɔc yɛ duɔr kɛ jɛ mɔ. Kä guɔr dee kam dhɔl guɔr mɛ yɛn wuni ŋu ca kam dhɔl ɔ. Guɔr kamɛ kɛ dhɔl. Bi thil bial jal kɛ lɔr sakit yaki. Köl. Kɛ thuɔ̱ŋ wunä köl ruac kɛ köl nan ti mi ruac kɛ Nathir köl nan mi jiön a ji̱ Mɛrkɛ mɛ ji̱ Mɛrkɛ mɛ liŋɛ gɔaa ji̱n biɛ ji̱ ɛn bidio dä. Can duth thin wunä ji̱. Nyɔrɔ kɛ ruac kɛ bidio bi nyɔnɔ kɛ record bi bi nyɔnɔ kɛ jiö köl. Köl yi köl yaki köl yaki dɔ̱th ni köl pua̱ny ni yaki. Jiar patan. Di ruac ni yaki jiar patan yaki ruac kɛ ŋuɛn. Di ruac kɛ ŋuɛn ti kɔn ji̱n jiar patan yaki di ji̱n daap bi ŋä yaki ji̱n jiar patan yaki di ruac kɛ ŋuɛn yaki. Jiön a bi nyieny kɛ yɛ. Iŋa ni nyieny kɛ. So jɛn ba bi lar yɛn nɔnɔ. Ba ba cum ni yɛ kɛnɛ jiar patan ba bi lar kɛ wä la kuth ni patan jiar ni bi wä gör ni guan tɔ ma di de thin cu na ŋɔŋ kɛ ruac. Gör gua ma bi te mi ca mi thin cuɔ na nyɔŋ ŋɔŋ ruac kal yar ja jɔrɔl thilɛ jɔrɔl ma bɛ nyɔŋ ŋath kɛ yɛn. Ɛn ram ma tekɛ 70 wä nhial ca rol kɛ bɛ dɛ la jɔrɔl anymore. Ram ma tekɛ 70 wä nhial wër kä parliament. Cu na ŋɔŋ kɛ ŋɛn jɔrɔl anymore jɔrɔl bi lɛl ŋu. Bi kor luäŋ ni kä. Thank you and God bless you.